Sì Sì Se vi è bella tripla adesso Oh Dio Arrivo Ma a questo punto No pigna No pigna cazzo Quei palloni qua Vai a canestro No pigna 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 Tu è quello che è al tavolo No pigna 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 Antisportivo, liato lo sgambetto, quell'idiotta che c'è in campo Rifare, rifare Daj Costa Daj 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 Grazie.